Tinan, well, lamba no gurim. Chakma Language Board, customary law, ar ekkore ekko permanent ekko network ami jodi ei February, March moddhe guri pari, mone hoy de sere matte gom obo. Te ami bohut jon ami to Changma hoda hor, amar okko guri iyot gorba ama loge ecche, tatte ekkana guri diyen, ekkana guri Ingreji hoda hor. So just a sentence for you, Cyrus. We are very happy that you are here with us, and you will tell your friends about the Chakma people. But you did us one big service, perhaps even without realizing it, because we had to speak in English with you. We were forced to think, how do I explain our Chakma people's customs, our norms to someone in English? I had to think. We all had to think. So that thinking helped us to question ourselves. How do we express Chakmahood, Chakmaness to a non-Chakma? Aje mohote bol diye ei Cyrus amar loi je gorbo bacche, edo hobogoi bare ama hoda. Siyano noi, khaloi Ingreji hodale hoba bocche do. Te Ingreji hodale hobar age age to side oro no purani. Ama Changma sudo ami do hobor pei. Ama Changma hi, pide hi, habor hi, omuk hi. Te do hobor no pai. Te jekke hodo ser amar to side oro pore. Henne uri Ingreji hodaloi, bagi hodaloi, tumi Mizo hodaloi, Urdu loi, Hindi loi hoba. Se hotte amare gom iye tar loi hoyekdin thade thade amattun hoba bocche ama somajo bepare. Te ar somoy no lom mui. Ecche bari bari gom lagilo. Tomar lobi udi sei Aizawl-ottun dhurinei ecche aro helle ami jebongoi. Adamot lobi udi, tomar council-or lobi udi, tomar Young Chakma Association-or lobi udi, bekkani amare hub, mane, ami monot bidire, gobinot jeinei je ami nejer, ami hobongoi ama manuchunore je hottoma ami lobi udi peyei, tomare hirbe peyei. Te tumi bek gome thakko, ei 50 bojor gelo, aro 50 bojor, 100 bojor CADC baji thok, Changma jatto baji thok, bolbola guri bekkunore dhonnobad, ju. O tale ye.